Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Tou papye vote pour eleksyon ki pou fer le 25, 26 e 27 sa mwan e ki'n enprimen Dubai in ariv dan pei ozordi apremidi. Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz pe lite pour esey tenny konpletman dife pros obor landfill, kot i dir i annan plizyer silenn ki annan materyo ki flanbe e ki kapab ekspoze. Minister Lasante i sinyen lagreman avek Ladministrasyon Nasyonal pour Medsin Tradisyonnel Lasin avek bi ed Sesel devlop son domenn medsin tradisyonnel. Nou pas lo bann detay. Tou papye vote pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal in fini ariv dan pei e zot in ganny mete dan en landrwa sekirize kot biro Komisyon Eleksyon Mont Fleuri. Sa bann papye vote ki'n enprimen Dubai in ariv Sesel apremidi abor vol Emirates. Zofisye Komisyon Eleksyon, reprezantan parti politik e kandida endepandan ki ti'n al Dubai pour siperviz sa prosedir enprim papye vote, in osi retournen dan pei abor sa menm vol. Se anba mezir sekirite tre strik ki sa 91 300 papye vote pour eleksyon prezidansyel e 91 300 papye vote pour eleksyon Lasanble Nasyonal ti ganny tire dan avyon Emirates ki ti'n ariv dan pei ozordi apremidi. An tou, i annan senk palet dokiman, kat palet papye vote pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal, e en palet lezot dokiman tel ki lanvlop e poster ki pou ganny servi zour eleksyon. Sa prosedir in deroul dan prezans zofisye Komisyon Eleksyon, reprezantan parti politik e kandida endepandan ki ti'n al Dubai pour siperviz sa prosedir enprim papye vote. Se Zedi pase, le 4 Septanm, ki sa senk palet dokiman ti ganny sele e mete dan en landrwa sekirize avan ganny transporte Sesel ozordi. Sa in fer anliny avek prosedir sekirite laliny aeryen Emirates. Enn fwa ki sa senk palet dokiman ti'n ganny tire dan avyon, zot ti ganny transporte kot kargo lo erport pour peze. La sef zofisye eleksyon, Manuela Amesbury, e reprezantan politik ti kapab verifye bann sil ki ti'n ganny mete lo sa bann palet konman en mezir sekirite. Sa senk palet dokiman ti answit ganny transporte kot biro Komisyon Eleksyon Mont Fleuri dan en konvwa avek eskort lapolis. Sef zofisye eleksyon, Manuela Amesbury, dir ki reprezantan politik ki ti'n al Dubai pour siperviz sa prosedir i satisfe avek fason ki papye vote in enprimen e transporte Sesel. Depi ler tou keksoz in fini sele, apre la in al dan secure hold kot Emirates pour sa 48 hours cooling period. Me feedback ki nou'n gannyen from bann azan ki ti la, very positive. Alors nou happy avek, e this is where we are now. Kot la, sa bann pallet in antre dan nou vault, kot laport in ganny lock, seal in ganny mete lo laport, e sak azan ki'n la ozordi in bezwen pran nimero sa bann seal ki'n ganny mete lo laport. Zour ki laport pou ganny ouver, seal pou ganny kase, zot bezwen vin avek zot rikord, zot seal. Reprezantan de lorganizasyon sosyete sivil, Citizen Democracy Watch e ARID, ti osi la kot erport pour obzerv larive papye vote e fason ki dokiman i ganny anmennen kot biro eleksyon. Madanm Amesbury in presize ki se semenn prosenn ki sa bann palet pou ganny ouver pour zot kapab konmans klasifye papye selon diferan distrik. Menm si nou'n kaste zot par zot electoral area, still la sa bann electoral officers ki ansarz, par egzanp, si nou pou dir Anse Etoile, si nou pou dir Anse Etoile, zour nou pou fer sa legzersis allocation, la sa electoral officer ki Msye Dofe, i pou vini, i pou ganny pour li. Si nou pe dir Perseverance, Msye Loizeau pou vini pou ganny pour li. Par egzanp, Msye Loizeau i fer osi special station. Kot sa zour letan Msye Loizeau i vin rod pour Ile Perseverance, i ganny son alokasyon pour special station, ki fer ki la apre tou sa bann ballot ki'n ganny separe par electoral area, par son stasyon, i ganny seal, i ganny retourn ankor dan vault pour ziska ler in ler pour dispatch pour bomaten eleksyon. Eleksyon pou konmans le 25 Septanm e se stasyon lo zil elwanye ki pou bann premye stasyon pou konmans servi sa papye vote. 3 zour apre ki en dife ti'n pran pros obor landfill Providence, travayer Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz i ankor lo teren pour esey tenny net sa dife kot an se moman i pe larg en kantite lafimen. Sa lazans in dekrir son travay konman enn ki danzere lefet ki annan materyo ki kapab eksploze dan sa landrwa. E in dir ki pour lemoman sitiasyon i ankor anba kontrol. E nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. E swivan dife ki'n pran lo landfill, IOT i dir pa'n kapab zet bann restan pwason sorti dan son faktori. Dan en kominike ki IOT in anvoy SBC, sa lakonpannyen in dir ki sa bann restan pwason in konmans dekonpoze e anvoy loder. E pour adres sa sitiasyon, IOT in deside pour tret sa bann restan dan son lizin ki fer manze zannimo. IOT in alors enform dimoun ki sa i kapab fer loder, e sa ti ozordi dan rezyon lavil. Sa lakonpannyen in demann en leskiz pour lenkonvenyans ki sa in kapab koze. Minister Lasante in siny en lagreman avek Ladministrasyon Nasyonal pour Medsin Tradisyonnel Lasin. Zot in siny sa lagreman apremidi kot Trwa Rouz dan prezans Minis pour Lasante, Peggy Vidot, lanbasader Lasin isi Sesel, Lin Nan, parmi lezot o zofisye sorti kot toulede kote. E sete Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, avek Vis Komiser Ladministrasyon Nasyonal Medsin Tradisyonnel Lasin, Huang Luji, ki'n siny sa lagreman. Dokter Valentin in fer resorti ki avek sa leksperyans e tradisyon ki Lasin i annan, Minister Lasante isi i kapab zot osi fer ki zot medsin tradisyonnel i vreman baze lo lasyans. E Minister Lasante i santi ki avek sa lagreman, i annan posibilite pour zot devlop Sesel a menm nivo kot zot a kapab fer resers e si fodre enkorpor li dan sistenm lasante isi. Nou konnen deza isi Sesel ki annan kantite prodwi ki nou annan e ki ganny servi en pe partou dan lemonn. Par egzanp, mon a donn ou sa legzanp moringa, ki ozordi kantite dimoun dan lemonn pe servi pour diferan keksoz, e nou, nou konnen pour dir sa i nou bred mouroum. E alors, i annan deza en valer medisinal, e nou konn plen lezot osi. Zanrober, nou konnen kantite landrwa dan lemonn zanrober i ganny servi pour bann medikaman. E ki nou anvi fer, travay avek Lasin, vwar avek zot kisisa ki nou kapab fer resers lo la, pour vwar ki mannyer apre nou kapab servi li dan en fason modern, avek laprev dan nou sistenm lasante pour amelyor lasante pour nou bann pasyan isi Sesel. Nou pe siny sa lakor pour nou kapab eksplor tou posibilite ki nou kapab travay avek Lasin. Donk, i pou, byensir, lo premye vole, konnen ki zot fer, devlop kapasite dan nou bann staff pour vwar ki zot pe fer laba. E byensir osi, nou fer resers lo sa ki nou, nou annan isi pour vwar ki mannyer nou kapab entegre sa ki nou annan isi dan nou sistenm lasante evantyelman. Donk, nou le fer tou sa ki posib lo kestyon medsin tradisyonnel avek Lasin. Savedir, train dimoun, build kapasite, vwar kisisa ki zot servi laba, ki kekfwa nou kapab servi nou osi isi. Konmsi tou en gam keksoz ki nou kapab fer avek zot, nou pou eksplore pour nou fer. E nou santi ki Sesel pou benefisye avek training ki nou pou gannyen avek Lasin, avek lekspertiz ki nou pou gannyen dan resers, petet menm zot annan bann laboratwar isi laba Lasin ki nou kapab servi pour teste serten nou prodwi ki nou annan isi Sesel e vwar ki kantite prodwi medisinal nou bann prodwi annan, si annan. E parey mon ti'n lir pli boner, 3 zour apre ki en dife ti'n pran obor landfill Providence, travayer Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz i ankor pe esey tenny net sa dife kot an se moman i pe larg en kantite lafimen. Sa lazans in dekrir son travay konman enn ki danzere lefet ki annan materyo ki kapab eksploze dan sa landrwa e in dir ki pour lemoman sitiasyon i anba kontrol. Gro lafimen ti ankor pe sorti lo en bout later pros obor landfill Providence, kot Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir i pros obor bann materyo ki kapab eksploze. Sa lazans i dir i pe servi plizyer teknik pour esey tenny net sa dife e pe pran plizyer prekosyon pour proteksyon son travayer lo teren. Dife i totalman anba kontrol, me selman pour nou kapab tenny li konpletman i en pe difisil, vi ki nou bezwen servi excavator pour asiste nou dan lalit kont sa dife. E i annan bokou cylinder ki bann lezot cylinder, i kapab amonya, i kapab LP gas ki'n ganny zete laba, ki ti annan bokou leksplozyon, i fer nou louvraz en pe difisil. E la ozordi nou pa kapab servi excavator pour anvoy dan tou landrwa ki nou ganny asiste avek RWMA. Nou pa kapab anvoy li tou landrwa akoz sa bann cylinder i kapab ganny perse, kree leksplozyon kot i kapab met an danze lavi swa nou firemen, swa sa bann dimoun ki operator lo excavator. Me selman nou pe kontinyelman servi delo sale dan de kote. Enn ki vin lo boatyard, enn ki vin lo kote kot Laxman Bhai, VJ deryer. E bor devan ki vin avek semen, nou pe servi hydrant PUC, ki nou pe ganny delo avek zot. E si an ka delo i fail dan sa hydrant PUC, nou pe deside pour servi delo dan lanmar ki vin ek Cascade. So, sa i plan ki nou pe travay lo la. Sa dife ti pran Sanmdi swar ki SFRSA i dir i ankor pe fer lanket dan son lakoz e in detri en biznes ki repar e netway bato tou pre obor. En keksoz ki nou bezwen konpran, dife i propaz dan diferan fason. OK, i annan fason ki zis par radyasyon, i annan par conduction e convection. So, atraver propagasyon lasaler, sa i fer ki bann lezot keksoz ki dan zalantour in sofe avek kantite lafimen ki ti annan, pour nou firemen atak dife bor laba ti vreman difisil e osi kritik pour nou firemen. So, nou bezwen protez nou lekor pour nou kapab konbat dife. E dife in al pli vit ki nou kapab contain li. Dife in kapab bril sa bann bato, me selman, menm ki'n ariv laba, nou kapab contain li e i pa'n sot sa balizaz pour li bril lezot landrwa ankor. E lefet ki dife pe pran lo en bout later dan zanmirant plizyer biznes dan zone endistriyel Providence, lotorite in deside pour limit akse avek serten landrwa. An konsiltasyon avek tou bann lezot lotorite ek lazans, in ganny deside ki akse kot dife in pran dan zalantour pour annan akse kontrole. E alor, prekosyon ek mezir pe ganny pran pour sofgard lasante ek sekirite piblik, antretan ki bann monitoring lo aktivite ki asosye avek sa dife i kontinyelman ganny fer. I enportan pour klarifye ki zone endistriyel Providence pou reste ouver. Selman bann landrwa swivan ki pou annan bann akse kontrole, krwaze kot Star par la, anver landfill, e krwaze ki al kot zone 20, kot i annan en dual carriageway, e tou bann landrwa dan zone endistriyel pou reste aksesib e operasyonnel. Kanta Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, i dir ki'n enform manm piblik e tou kontrakter ki pour rezon sekirite e proteksyon ki an deor son kontrol, an se moman i pe limit akse avek landfill. I enportan ki nou fer sir, nou asire ki sa dife pa esape pour li ariv lo landfill, pour kree en lot dezas. Alors, nou'n met an mars nou osi nou plan ki nou asire ki nou gard, nou safeguard lo bout landfill e nou fer sir ki i pa esape pour ariv lo landfill. So, ki nou pe fer, nou pe asire ki nou gard sekirite a tou moman, e nou annan en pe restriksyon ki nou'n bezwen mete depi ler ki nou'n aprann ki i annan sa dife obor landfill, ki a ler aktyel nou pa pe aksepte okenn salte komersyal pour antre lo landfill, e nou pe resevwar zis bann salte minisipal, savedir bann salte ki sorti kot bann lakour ki nou bann compactor i anmase lo bor semen. LWMA i pe osi fourni lekipman tel parey excavator avek SFRSA pour kapab kontrol sa dife. Sesel in selebre son lazournen nasyonal kot Expo 2025 Osaka, Zapon, avek en progranm vibran, bann performans kiltirel, diskisyon ant bann biznes e kot stall Sesel pe demontre tenm sa expo ki A People's Journey, Empowering Lives Through Sustainable Tourism, Culture, Aquaculture and Investment. Se Minis prensipal e osi Minis ki osi Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ki pe diriz sa delegasyon Sesel kot sa expo. Anbasader akredite pour Zapon, Anne Lafortune, e plizyer lezot o zofisye dan Minister Lapes e Lekonomi Ble pe akonpanny li. Dan son ladres, Minis Ferrari ti fer resorti doub idantite Sesel konman en pti nasyon zil ki pe devlope, me an menm tan ki en dirizan dan soutenabilite lo nivo mondyal. Kot stall Sesel, bann viziter in eksperyans bann zone enteraktiv lo tourizm soutenab, konservasyon lamarin, lenerzi renouvlab e lekonomi ble. Bann partisipan festival lar ek kiliner ki'n donn zot meyer dan preparasyon manze, labwason e avek dekorasyon stall in ganny rekonpanse yer. Seremoni donn pri ti parmi bann dernyen aktivite lo progranm sa festival Praslin pour 2025. Lotel Constance Lemuria i ganny konpetisyon kiliner e Beach Bar i ganny konpetisyon labwason. An tou, i ti annan kat konpetisyon dan sa festival lar e kiliner Praslin. Konpetisyon manze, konpetisyon labwason, meyer stall lotel ek meyer stall vander. Sa konpetisyon ti fer Sanmdi e pri ti donn yer apremidi. Pour konpetisyon kiliner, sa kat lotel ki'n partisipe ti prepar manze avek ton, koko ek manyok. E sa ti devret ganny prepare dan zot stall kot festival ti pe fer Marie-Jeanne, Baie Ste Anne. I lotel Constance Lemuria ki ganyan sa konpetisyon. Jody Villa i koz pour lotel Constance Lemuria. The food we did, it was a marinated tuna, yellowfin tuna, local tuna, very nice and fresh, and we marinated with passion fruit, cassava, some turmeric and saffron. Very nice, very refreshing. What we're trying to focus is very, very simple, not too many things, and just focus with the local products and not too many things on the plate. So we just streamline the process of cooking. So we let the product talk from themselves. Kriter pour konpetisyon labwason, sete pour servi ronm Takamaka ek bann zengredyen fre ki ganny prodwi lokalman. I Beach Bar ki ganyan sa konpetisyon avek en labwason ki apel Deep Gentleman. Jones Anakura, en manm ziri, i eksplik sa labwason. Sa drink in fer avek, in enfiz avek tobako, in fer en siro tobako, en siro sigaret. Apre, in servi Takamaka rum, which was the base of the cocktail itself. E i premye fwa ki i fer hard drinks, so nou pa pe vann li la akoz son preparasyon i pran en pe letan. So dan son bar, nou konnen i pou fer events kot i pou promote sa drinks. Bann partisipan in fer bokou zefor pour dekor zot stall, sirtou bann lotel. Me premye pri ti al pour lotel Le Duc de Praslin. Lisette Marie i en travayer lotel Le Duc de Praslin. I nou standar pour toultan excel, pour nou toultan exceed lekspektasyon kan nou pe donn nou servis, kan nou pe partisip dan nenport kwa. E i zis en fason de montre pour dir tou dimoun ki nou pe servi, i vo lapenn ganny something really good, something really nice. Labann Kwizin in ganny meyer stall vander. I en group zanmi ki'n vin ansanm pour prepar manze. E i premye fwa ki zot partisip dan sa festival lar ek kiliner. Parmi bann keksoz ki Lazans Kreatif Sesel ti pe rode, se plasman, servis ek pri. Me Labann Kwizin i panse ki i zot meni ki'n fer zot ganyan sa kategori. Sharon Emmanuel i dan lekip Labann Kwizin. Mon krwar sa kalite manze ki nou'n anmennen, ki tou dimoun konmsi pe look forward sa bann manze rar konmsi, ki zot dir i bon, i goute e demann ankor, menm i fini tou, e dimoun i pe look forward pour nou anmenn plis ankor, e zot menm retournen pour vin rod sa bann manze. Manm piblik in byen apresye edisyon 2025 Festival Lar ek Kiliner. Mon vwar sa festival in mars tre byen, ti'n byen enteresan. Mon vwar dimoun in apresye so far ki mwan mon vwar. Apre, konsernan bann pri, siper, in fer en bon desizyon. Mwan, lo mon kote, konman en manman, en fanm Seselwa, mon annan mon trwa zanfan, tou le trwa mon zanfan i dan lotel, travay isi dan lotel. Tou le trwa lotel in ganny pri, bravo. La i pli normal, o pri avan, selman la mon pe gete pour dir Praslin pe bouze, e mon byen enjoy mon lekol, mon fanmir. E Mon ekspekte dan lefitir osi, mon ti a kontan war li ankor Praslin, parey nou organize la. Ben, deza, ou gete si pli normal pour vin aktivite parey la, i vante, eta lapousyer, selman additional lokasyon pour nou fer sa, e mon konnen se lefitir pou fer lanmenm menm. In reality, this is the best thing Praslin has ever had. E konmsi pour mwan, war trwa bann lotel ki partisipe, fer keksoz koumsa pour Praslin e anmenn sa parmi lafoul regilye konmsi, pour mwan sa i en loner e sa i en keksoz spesyal. E mon zis demann plis piblik ki tanzantan nou siporte, akoz nou lekonomi touris. E sa ki war bann la pe fer la, i enkrwayab. E mon felisit zot tou, mon lev de pous ek zot. E as a singer ki mon travay dan lotel, felisitasyon Laurier, Le Moria, Le Duc, tou bann lezot lotel ankor in partisipe. I mean, this is like a blessing. Premye festival lay kiliner Praslin ti fer an 2014, me i pa'n ganny fer tou le lannen. Pour sa dernyen 4 an, festival ti pe fer lo laplenn lotel Berjaya Côte d'Or. I annan posibilite ki prosenn festival lay e kiliner i fer dan en lot lokasyon lo Praslin. Progranm PPB pour eleksyon Lasanble Nasyonal i kontinyen tanto lo SBC 2 apartir 9 er, e ozordi se bann kandida pour Cascade e Rivière Anglaise ki pou dan progranm. Dimoun Sesel in ganny sans pour obzerv en leklips total lalin yer swar. Sa leklips in konmans anviron 7 er edmi diswar e son leklips total kot lonbraz later ti kouver lalin antye e fer li vin en kouler rouz ti ariv anviron 9 er edmi e sa leklips ti fini anviron 11 er edmi diswar. Lo son paz Facebook, SBC ti'n demann son bann telespektater pour anvoy bann portre sa leklips ki zot in tire. Annou swiv ansanm sa bann portre ki bann dimoun in anvoy nou. Mersi pour swiv bilten.